ngejahit. Percobaan mesin. Baru bensin habis. Mesin rumput dan modif dengan mesin aslinya di belakang. Ya, mesin modif-modifan. Gas tinggi ya bos tes. Hah? Gak apa-apa gas tinggi tuh. Gak apa-apa gas tinggi. Itu kurang itu. Ada lagi ya? Nggak ada. Itu apa Kang? Yang kurang itu kurang. Kalau kita berarti kurang naik ya. Hah? Kurang naik mungkin nih. Kurang naik bos. Nggak kurang naik kan? Iya. Tapi nggak salah sih. Aman aja. Tuh enak. Tuh belok sana belok ya. Sedikit aja nih. Mantap ya bos. Mantap, mantap. Laju boy, laju. Laju nih. Laju nih.